thaij li no na. Yog li teev lub npe tuaj, hais lub npe los seb. Hais los seb. Ua li yog yuav luag me ntsuj ntxhais me Hmoob xeev Vaj Cuab, me quab cuab me qub cuab los qub tib. Teev nraug hais tawm tuaj ces yuav daws hluas, teev npe hais tawm los yuav daws voj mas tuaj ntawm los. Tsis txhob khi ntsum nyuj cas los tsis tau, hlauv cas kaus los tsis txog. Tej no ces lub me kev tshwm lam rau yeeb yam los tias hais tsis tau ncaus os. Lub me kev tu ntuj pib tshwm daws rau yam chaw tias hais tsis tau tiag lauj. Txheeb npe tawm tuaj na, txheeb nkauj tawm los ntag, tshij faj tuaj txij vaj tuaj nkaj no tas txheeb kom yam seem. Ua li hnub no tus me ntxhais Paj Huab Hmoob xeem Thoj hais li no na. Ntxhais Paj Huab Hmoob xeem Thoj ob dua vas hab tis li rau vas ko. Tshij faj luag hais tias koj tus me ntsuj duab los puas ploog, tus me ntsuj plig los puas ploj. Hnub no na, mus seev li yees rau nruab peg, saub li yees rau nruab toj, seev li yees mus rau vaj hmab khi qhawv vaj hlua khi qho, koj tus Paj Huab Hmoob xeem Thoj. Mas luag hais tias yuav txheeb kev nkawm kev hlub, yuav txheeb kev nkawm kev khub hnub no na. Thiaj muaj plaub ntug thiaj muaj plaub dub mas yuav los txheeb seb. Txheeb nkauj tawm tuaj txheeb npe tawm los. Hais li Paj Huab Hmoob xeem Thoj. Ua li thib ua ua kuv ua tis xav mais, phauj tsa pab khuab dais. Khuab dais vas teb tseem yaj suab hab tseem mab tis xeeb qai tes xeeb pam txij mus neb tsis hab yuav siab. Ua li hnub no yuav los txheeb nkauj txheeb npe txheeb tus me Paj Zaub Hmoob xeem Thoj na, luag hais tias txheeb kom ntau npe zog txheeb kom ntau npe daws. Hnub no yuav txheeb nws tus me kev hlub, yuav txheeb nws tus me kev nkawm kev khub seb yog lub npe hais li cas, yog lub nkauj hais li twg. Txheeb kom tau peb thiaj tuaj kho tau na, peb thiaj tuaj daws tau vaj hmab ntawm nruab hau os, txheeb kom yog peb thiaj hle tau vaj hmab li hlo hais li no na. Os, mas hnub no txheeb nws tus me phooj, txheeb nws tus me ywg seb. Ua li khub thiaj vaj tau vaj tau vaj tas. Yog li tus me tub Hawj Muas, tus me Paj Zaub Hmoob xeem Thoj hais li no na. Hnub no na, tus me tub Hawj xeem Muas, tus me Paj Zaub Hmoob xeem Thoj hais li no hnub no lauj. Luag hais tias hnub no na, muaj kev nco kev hlub los niam txiv ces txiav ntxhais txiav tub tsis pub. Muaj kev hlub kev nco niam txiav tu nrhawv txiv txiav tu nrho hnub no na. Neb tsis tsheej cim koj tsis ciaj kuv tug kuv tsis ciaj koj li, neb tsis tsheej nkawm tsheej khub. Hnub no niam tsis kam txiv tsis pub hnub no na. Neb ces tus ntsuj puas ploj tuag nthi, tus hlauv ploj tuag tuag nthub. Hnub no mus rau yeeb teb los hnub no vaj hmab khi cev, mus rau yeeb chaw los vaj hlua los khi plawv. Hnub no tom ntej muaj kev iab kev daws los hov niam no daig plab daig plawv, me ntsuj duab tsis nto ntsuj plig tsis sawv. Hnub no peb yuav tuaj tsa nws tus me ntsuj duab na. Hnub no nws tshwj xeeb rau yaj ceeb, tshwj lam rau yeeb yaj. Hnub no na nws me ncauj lus ces hais tsis tau los mus, me ncauj los hais tsis tau los tawm ntog. Hnub no tshuav ntsuj duab khi qhawv ntsuj plig khi qho. Ntsuj duab tseem pw rau kev sib hlub, ntsuj plig pw rau kev sib nco, ntsuj duab tseem pw mus rau kab cog ncauj kev cog lus, kab cog nkawm kev cog khub, tseem pw rau kev cog los kab cog kab. Yuav mus ua neej ua dab mas hnub no yuav tooj tes tuav npab mas hnub no na. Daig li qhawv peb yuav tuaj daws kom plam plhawv, daig li qhov peb tuaj daws kom plam plho ntag hnub no na. Tus Paj Huab Hmoob xeem Thoj, tus Hawj Hmoob xeem Muas, hnub no peb tuaj daws kom txhij kom txhua. Hnub no mog nyob daws mas kom hnub no dim li plawv, daws kom dim li plho. Hnub no na tsis pub cog ncauj cog lus cog lo lawm, tsis pub cog niam no keeb cog ko lawm es hais li no rau neb txhob tu siab mog. Hnub no ces nyias mus nyias ces caj, nyias mus nyob nyias muaj faj lawm na, nyias mus nyias caj ces nyias mus nyob muaj nyias suab nyias npe lawm es hnub no lawm peb yuav tuaj daws tom ntej daws tom qab, peb daws peb tsheej peb tis cov hlua khi hlua hmab na, peb daws tom qab tom ntej peb yuav daws cov hlua khi hmab khi cev, daws cov ncauj nplaig ncauj lus, yuav tsa ntsuj duab kom sawv nto los mus na. Es hnub no uas luag hais tias neb tau cog tis cog txheej lawm los peb tuaj daws kom muaj yeej, neb tuaj cog ncauj cog lo peb tuaj daws kom tu nrho. Hnub no ntawd ntawm ntiaj ces tsis yuam, ntawm ntawd ces kom hnub no plam li plaws. Es hnub no uas cov me ntsuj duab faj xeeb rau yaj ceeb, faj hawm rau yaj chaw, rov mus thawj thiab, rov mus thawj thwm, rov mus ua neej rau yaj ceeb, cov mus uas niam no ua neeg rau yaj ntug, koj tsis pub muaj plaub muaj lug lawm es kom hnub no uas yuav tuaj hle neb cov kev tshab, yuav tuaj hle neb cov kev chim, es yuav tuaj txiav thu txiav txim nyias mus nyias nawb mog. Es hnub no Niam ces hnub no tau txiav txim tau hais, es hnub no niam txwv tub txiv txwv ntxhais lawm, es hnub no neb thiaj li muaj los yuav tuaj daws. Tes no lauj, txheeb nkaub tawm tuaj txheeb npe tawm los lauj, yuav los hais kom txhij kom txhua seb. Kab lub tsis zos zeeg seb, teev zog peb me tub cov cwj nrog cov ceb, coj cai daws los nqis tshaw seb. Peb me tub cov cai nrog cov cwj, tom ntej nqis tag nrho tom qab nqis txhua nrhw seb. Tom ntej ces tub saub tsaws cwm ntau tub txawm caws cwm ntau, nkauj xiam plaub li dwb tub xiam ntug li daws. Tom ntej los txhua txhim tom qab los txhua nkaus, qab lub tsis zos zeeg seb. Nqa me txwj toog los txhua loo twm hlau los txhua nkaus. Teev zog peb nkauj txawm tub txawm ntau nkauj xiam txim nrog xiam caub, me tub txawm ntawv ntxhais txawm ntawv. Zaum no txiav txim rau yeeb teb txiav ntug lawm yeeb chaw. Zaum no peb nkauj paub txhua nrog paub txhij, yuav los kho rau peb txheej peb tis qus cuab rog qub yeg. Peb nkauj paub ncaus nrog paub lus, yuav los kho rau peb txheej tiam tom ib peb tis teb tom ub seb. Zaum no yuav los daws plaub ntug nyo plaub ntug dub, daws cov voj hmab los khi ntxhais npom hluas los khi tub. Tom ntej ces yuav daws tag nrho tom qab yuav daws tag nrho seb. Teev zog peb nkauj zuag pas cuam hlais cuam rab nqog ntsa, pib nraug zuag xob cuam hlais cuam rab nqog toog. Yuav los rau ntuab ntawm hluas me ntsuj ntxhais xeem Vaj Cuab. Peb txheej peb tis qub neej cuam txheej peb tis qub tsag qub caj qub cag. Ntawm tom kab ua nkaus kev ua nraug kab cog ncauj daig ncauj kev cog lus daig hauv seb. Cov lus txheej lus yim lus ntub cog lus plaub, ntsis kiag ntawm kev daws kiag ntua ntawm hauv peb txheej peb tis tom ub. Cuam txheej peb tis kev cog ncauj sib nco kab cog ncauj sib hlub. Zaum no yuav los ntsis plaub ntsis ntug ntsis xaiv ntsis lus. Zaum no yuav los ntsis mob ntsis ntsa ntsis hlua ntsis hmab. Tom ntej ces nqa peb me ntaj toog qis qawv ntaj hlau qis qos seb. Zaum no cov voj hmab kom tu tag nrho voj hluas kom tu tag nrho. Tom ntej ces txiav ntawm cev daws ntawm hauv txiav ntawm npab daws ntawm tes, txiav ntawm duab daws ntawm cev seb. Tus ntsuj puag plom los peb yuav los txiav kom tu nrho. Tus me hlau plom tuag txiav kom tu hmab tu hluas. Tsis pub khi npab khi duab tsis pub khi cev cog khi hauv. Tom ntej txiav kom txhim tom qab daws kom tau. Ntsis kiag cov lus txheej lus yim lus ntub lus plaub. Cov niag dab txeem dab qus yuam ncauj yuam lus, cov niag dab txeem yuam ncauj yuam lov ntsis tag nrho. Tom ntej ntsis kom tag nrho seb. Ntsis cov niag vim plaub vim txim vim caub vim ntug vim lus, cov niag vim dai hmab swv dai hluas, vim tuag khib swv tuag dai cuab, cov niag vim sib liam swv sib txuv, cov niag vim ces, cov niag vim paug ntxhais cov swv mus paug tub, cov niag vim tsis kheev cov swv mus tsis pub. Tom ntej daws tag nrho tom qab daws tag nrho. Ntawm luag me ntsuj ntxhais xeem Vaj Cuab, luag qub nkauj luag qub npe me nkauj huab xeem Thom Cuab. Ntawm me tub hawm Hmoob xeem Muas seb. Zaum no daws txheej daws tis kom du diav daws txheej daws tis kom du lug. Tom ntej ces nkauj zuag pas sawv ntsis plaub ntsis ntsam ntsis kom kag. Peb nkauj zuag xob tub luag ntsis ntsam ntsis mob ntsis kom tu tag nrho seb. Ntsis luag cov lus txheej lus yim lus txim kom nphau tag nrho rau zaj lug, nphau tag nrho rau ntuj tom qab teb mus tom qhov. Kom hnub no tsis pub daig luag tus me ntsuj qub cuab, tsis pub daig tus me hlau lawm qub yig seb. Phab ntsis tag nrho, phab ntsis tag nrho, phab nphau npawv, phab yuam qhawv seb. Zaum no mas hnub no na, peb tuaj daws mas peb ntsis kom plam plaws, peb tuaj daws peb ntsis kom plam plho ntag, peb txheej peb tis mas kom tsis pub yuam ncauj yuam lo los na. Tsis pub yuam keeb yuam ko, tsis pub yuam rau nws qub txheej qub tis qub cuab qub yig, tsis pub qus yuam rau nws qub cav lej hauv cav laus. Kom hnub no lawm tod tsis pub os muaj ntug muaj plaub los zais, tsis muaj ntug muaj plaub los aiv. Hais li no na mas hnub no peb tuaj ntsis plaub ntsis ntug ntsis xaiv ntsis lus, ntsis chawj ntsis tshim ntsis nuj ntsis nqi. Hnub no na ntsis tom ntej tag nrho tom qab tag nrho lawm mas kom hnub no tsis pub puag caj keeb caj ko los ntsis tag nrho, npau npog rau ntuj tom qab teb tom qhov lawm lauj hnub no na. tsis pub kom ntsej paub tsis pub kom muag pom lawm ntag os. Cov vij uas nim no doog vij dub, vij paug kiv paug tub hnub no na, txiav ntxhais txiav tub, txiav tub txiav kiv los cuab los khi ntsuj duab ntsuj plig peb daws tag nrho, los khi me ntsuj txij ntsuj nkawm peb daws tag nrho. Hnub no tau noj mus yuam ncauj, tau haus mus yuam hlo, tau noj mus ua ntsaj daig qhawv, tau noj mus ua lus daig qho, tau cuab los khi ntsuj plig, tau cuab los khi ntsuj duab. Lawm los hnub no tom ntej ces tsis paub tab, tom qab thiaj mus dai hlua hmab, tom ntej tsis paub lus thiaj mus dai hlua mus. Lawm los hnub no peb yog niam Vaj Saub peb tuav rawv ntaub los daws txim daws caub daws kom tau nawb. Peb yog txiv nraug Vaj Yim peb tuav rawv ntawv los daws lawm mas kom plam li plhawv. Es kom hnub no tus me ntsuj tiam tom ub kom sawv tsees hlua ntxhub, yuav los ua niam siab tub nawb mog. Tus me hluav teb tom i kom sawv hlua ntxhi los txwm cev, yuav los ua niam siab ki, tsis pub daig ncauj daig lus kaw ntom ntub, tsis pub daig ncauj daig lo kaw ntom nti. Los txhim lawm. Cab los tsis zog zeeg xev, nkauj daws vim los txhim tub daws swv los txog. Txais zog peb nkauj nqa dej nyag tub nqa dej hauv, nqa dej nyag ntxuav tsis liab dej kub ntxuav tsis zus, ntxuav zog ntawm me nyuam cab ncaug nplai ncaug lug, ntxuav zog ntawm ntsuj duab ntsuj plig kom txhim seb, nkauj ntxuav vim dub diav tub ntxuav swv kom dub lug, ntxuav sub tawg sub ntshav sub plom sub tuag, ntxuav voj hmab voj hlua voj khi voj cuab, ntxuav cov niag dab noj yeeb swv noj tshuaj, cov niag vim saub swv quas daig ncaug daig nruab, daig dab daig duab ntxuav kom txhim daws kom txog, tsis pub ev nws qub cav leg seb, tsis pub ev nws qub cav lug, tsis pub ev nws tus ntsuj puag plog, tsis pub ev tus hluas mus puag qaug, ntuj tom keev teb tom paug, ntuj tom ko teb tom keeb, ntxuav kom dub diav kam lug rau yeeb nrag, ntxuav kom dub daig kam tshaw rau yeeb ceeb. Ntxuav tag nrho nphau tag nrho, ntxuav tag nrho nphau tag nrho lawm. Zaum no na, tsis pub paug nws qub cav lej, tsis pub paug qub cav laus lawm na. Tsis pub fam txheej los rau nws lub cev yaj neej lawm os. Tsis pub fam ko los rau nws lub cev yaj ceeb li hlo lawm na. Tsis pub los kaw ncauj nplaig ncauj lo lawm na. Tsis pub los kaw ncauj nplaig ncauj lus lawm os. Hnub no peb tuaj kho du diav cawm du lug mas kom rua ncauj los hais ncauj, rua lo los hais lus ntag, hais tawm tuaj hais tawm tuaj mus ntag lauj. Ntxuav tag nrho lawm. Cab los tsis zog zeeg xev, txais zog peb me tub, txais zog peb tub cov tswv nraug cov cev, tom ntej sawv ceg cas, tom qab sawv ceg ces, muab peb cwm ntaub los txiav plaub, muab peb cwm ntug los txiav lug, nkauj sau ntaub muag npe zwv, tub sau ntawv muag npe zog, sau ntaub los tag nrho, sau ntawv los tag nrho. Zaum no luag me tus puag plog, tus me tub Hawj Xeem Muas, nyuj qub cav lej haus cav laus, hais npaum no rau kom paub, tsis muaj txiv muaj caub, hais npaum no rau kom hnov, tsis pub muaj tub muaj txiv daig los. Zaum no peb tuaj tu plaub tag nrho, tuaj tu ntug kom tag nrho, nkauj faib cas sawv tu nrwg, nraug faib ceg kom sawv tu nrees, nkauj faib cuab nraug faib neej, nkauj faib tig nraug faib xeej, sau yam sau ntaub tsis muaj nkaus, sau yam sim ntawv los tu ntug cov tu plaub. Zaum no nkauj ceg keeb tub ceg ko, ceg plas tag nrho ntawm ncaug, ceg plas tag nrho tuag ntawm hlo. Tej no ces yog luag ntsuj niam ntsuj txiv, zaum no txiav tub txiav kiv, zaum no yog ntsuj niam me ntsuj nkawd, zaum no txiav tu nrho txiav tu nrhawv, neb thiaj li plas plawg, neb thiaj li plas li plho, lub neej tsis sawv lub cuab tsis nto. Zaum no koj yeej ncauj tuag nrog kuv, kuv yeej lug tuag nrog koj mus. Zaum no thiaj muaj vij plaub vij ntug, zaum no peb tuag daws tag nrho, zaum no peb tuag daws tag nrho, feeb keeb feeb ko, zaum no tuaj feeb caj feeb ceg, feeb nkaub daws npe, feeb kev cog ncauj kab cog lug, kev cog nkawm kab cog khub, kev cog xev kab cog lo, kev cog ncauj sib hlub, kab cog lug mus sib nco. Tom ntej ceg peb ceg tag nrho, tom qab sau yam ntaub ceg tag nrho, nkauj tu plaub ntsiag txias hniab, tub tu ntub ntsiag txias to. Zaum no tsis pub yuam txheem rau cev yaj neej, zaum no tsis pub yuam lus rau cev yaj ntug, tsis pub yuam keeb rau cev yaj ceeb, tsis pub yuam kos rau cev yaj ntug hlo. Tom ntej tsis tshuav leej twg nug daig ncauj, tsis pub tshuav leej twg lo los daig qho. Tom ntej ces tsis pub tshuav chawj, tom qab tsis pub tshuav chim seb. Thuab sau kiag cai, thuab sau kiag cai lauj. Zaum no na peb sau ntawv muaj npe muaj nkauj lawm ces hnub no tsis muaj txim muaj caub lawm na, peb sau ntawv los muaj nkauj muaj npe lawm ces hnub no lauj, tsis tshuav plaub los daig ncauj, tsis tshuav lus los daig hlab ce lawm na. Hnub no nyias muaj nyias kab nyias muaj nyias ke mog. Es hnub no luag hais tias koj mus koj txheej es hnub no koj mus ciaj keeb ciaj ko rau yeeb neej na, rau yaj neej os mog. Hnub no koj mus koj ko hnub no lauj, yuav mus nim no ciaj keeb ciaj ko rau yaj ceeb li hlo es hnub no na kom tsis pub daig ncauj daig los, tsis pub daig ncauj daig lus lawm. Luag hais tias peb tuaj daws plaub daws ntug daws du diav du lug ntawd, luag hais tias daws ntawm ntiaj los txhua phiaj, ntawm ntawd los txhua nkawm es hnub no daws ntawm kev hlub kev nco los txhua dawb, daws ntawm kev hlub kev nco los txhua daws lawm ces tsis khuam plab khuam plawv, tsis khuam txij khuam nkawm lawm na. Hnub no tsis muaj plaub muaj ntug daig ncauj daig lus lawm ntag. Cog keeb cog ko los mus tsis nyog na, hnub no cog ncauj cog lus los tsis tau kev mus ces hnub no lauj, peb tuaj daws du diav tsis xeeb plaub, daws du lug tsis xeeb ntug lawm nawb mog. Hnub no nyias mus nyias kab, nyias mus nrhiav nyias caj, nyias mus nyias kev, nyias mus nrhiav nyias ces na. Hnub no los tsis tooj npab tsis tuav tes lawm na, tsis nim no tooj npab tsis tuav hau lawm ntag. Hais li no, ces tag nrho, ces tag nrho lawm. Kab lub txiv zos ntxhais ntxhais, tseev zog peb nkauj sau ntawv qhawv nrau txog kab ko kav lig fawv, peb tub sau ntawv lig qho, kav txoj qab ko lig fo, zaum no nkaus ntau thwm txoog, me tub ntau thwm hlub, kav nkaus hauv paus nees, kav nkaus hauv paus cas kom tau, zaum no ces tsis pub daig ncauj, zaum no tsis pub daig hau seb, rooj plaub ko tsis sawv ua cawv, rooj ntug tsis sawv mus ua lug, tseev zog peb tub cov cwv nraug cov cai, txiav cai daws rau yeeb teb yeeb chaw kom kawg, txiav cai rhuav rau yeeb teb kom txhim, koj rau yeeb chaw hlo kom txhua, nkauj sau ntawv ntau thwm txoog kom neeg yuav dab mloog, tub sau ntawv ntau thwm ntuag kom neeg yuav txhim dab mloog txhua, tsis pub ua plaub daig ncauj, tsis pub ua lus los daig dua, peb tus plaub tiag tom ub, tsis pub muaj txiv muaj tub, peb tus ntug tuag teb tom no, tsis pub muaj plaub twm ncauj twm los seb, mob thwm txoog ntau loo thwm hlau ntau nkaus, zaum no rooj plaub hais du diav, rooj ntug ko hais du lug, zaum no tsis muaj vim plaub vim ntug pog kev pog tub. Tej no lauj. Sau ntaub los tu plaub, sau ntawv los tu ntug lawm lauj, tu ntawm ntiaj du diav ntawm ntawd du lug, hnub no tsis xeeb plaub xeeb ntug daig ncauj daig lus, tsis xeeb caj xeeb ces los daig os, nim no hlab chaub hlab ce lawm na. Tsis tshuav leej twg nuj, tsis tshuav leej twg lus, tsis tshuav leej twg nqi, tsis tshuav leej twg chawj chim lawm lauj. Zaum no sub tawg sub ntsha los hnub no na, peb tuaj daws tag nrho, peb tuaj daws tag nrho lawm ces hnub no lauj, muab rooj plaub los tu, qhawv rooj ntug los tu qho lawm ntag, ntaus thwj neeb los kav li ntsheeb rau yeeb ceeb, ntaus thwj qhua los kav li ntua rau yeeb chaw li ntua lawm ces kom hnub no na, tsis muaj vaj hmab vaj hlua los khi hau khi dua ntag. Kab lub txiv zos ntxhais ntxhais, tseev zog peb tub nqa yim txwv toog cug ntawd, peb me ntxhais nqa yim txwv hlub tsawv cug nkaus. Kab lub txiv zos ntxhais ntxhais, tseev zog peb tub txawm ntau los txheeb nkauj nraug, txawm ntau los txheeb npe dawb, nqa peb cwm neeg koom ko koj keeb, peb cwj yaig koom kawv los kom sawv, ua txuj sawv tsab ntsuj, ua ci sawv tsab plig, muab yim txwv toog cug ntawd, yim txwv hlub cug nrog, tom ntej tsab kom txhim, tom qab tsab kom txhua seb, tsab luag me ntsuj ntxhais xeem Vaj Cuab, me ntsuj ntxhais hlo xyov me ua vuab, tsab nws tus me ntsuj los tsis txhim, khawb tus me laus los tsis txhua, tsab tus ntsuj khi mas tus laus tseem khi hlua seb, tom ntej peb daws du diav ntxuav du lug, yuav los tsab txhua nkawm tsab txhua khub, tsab nws tus ntsuj meem koob hlau los tus me laus meem tsim seb, tsab tus me ntsuj ces tsim num laus tsim nqi, tsab tus me ntsuj tsim koob laus tsim moo, tsab tus me ntsuj qaib ntsuj noog npaum qaib nraug os, tsab me nyuj cab nyuj kaub los tag nrho, khawb nws me ntaub noj tsab ntawd haus, khawb ntaub lej tsab mus ntawd laug, tsab nws lub rooj tawg txwm hlab plawg, khawb nws lub rooj ntse mus txwm hlab ce, tsab nws tus cwm ntawv cwm ntaub mus txwm hlab ce hlab chaub, tsab nws tus cwm ntaub cwm ntawv mus txwm rau hlab chaub cov hlab plawg, tsab nws lub meem tsim seb, khawb mus kav nws tus me ntsuj plig, khawb nws lub meem mov, khawb mus kav nws me cev yaj ntug li hlo seb. Thuab txhais kiag los, thuab txhais kiag los lauj. Hnub no na nqi daw rau peb yim txwv tooj, nqi ntua peb yim txwv hlau ntag. Hnub no cai neej cai kom txhij, cai dab cai kom tau na. Hnub no cai neej cai dab cai kom tu lw tu qab ntag lawm, peb coj me ntsuj duab mas kom hnub no na, coj los huv si coj ntsuj plig coj los huv niab ntag kom hnub no lauj. Yuav coj mus txwm cev txwm hau mas kom hnub no hais ncauj hais lus tau na, coj mus txwm duab txwm qaum mas kom hais lus ces kom hais nto ntag kom hnub no tom ntej ces kom tsis tshuav leej twg ncauj tsis tshuav leej twg lo lawm na. Me ntsuj duab ces kom mus tag nrho yuav mus txwm rau lub cev yaj ceeb no kom hais lus nto daws los muaj tseeb. Me ntsuj plig ces kom yuav coj mus txwm lub me cev yaj hau hais lus ces kom nto do los ntawm hais kom tau ntag. Los txi lawm. Cab lub txiv zos zee xeb, teev zog peb nkauj xa xov yam ceeb tub mloog txug, muab ob co nyuam txiag xyab li ntawd, tom ntej ces huam zeem los txhawb txheej huam ntuas los txhawb txhua, txhawb me ntsuj duab kom los txhua, txhawb me ntsuj plig kom los txim seb, tsa nws me rooj no rooj haus, tsa nws me rooj ntawd rooj ntau los kom txhua. Hnub no muab nyiaj kiag los txhawb qhawv nyiaj kub los txhawb qhov tom ntej sawv tag nrho tom qab sawv tag nrho na. Yuav mus txwm cev txwm hau os, yuav mus txwm duab txwm qaum, yuav mus txwm duab ntsej duab muag kom hais tau txhij tau txhua. Yuav mus txwm duab txwm cev mas kom ua ntxhais txawj ntxhais ntse os mog, es hnub no lawm hais tau nkaub kom hau tau npe ntag. Cab lub txiv zos zee xeb, peb txheeb tsis zos zeb, teev zog peb nkauj tsawg ntag tub tsawg hnub, nqa peb ntag txhais qhawv kab me, ntuj qub teb teb qub chaw li dawg, nqa peb mus ntxhais qhov, kab ntuas me ntsuj ntxhais, nws me kab cog ncauj kev cog lus los li qhov, tom ntej ces kab tus ntxhiab tus tswv tus rog tus lawv, kab kab cog ncauj cog lus, kev cog keeb cog kob kab kom tus nrho, hniav ntaj txhais qhawv hniav mus kom txhais qhov, txhos phiam thoob kab li loob phiam hlau kab li nkaus, zaum no tsis pub los pog cev, tom ntej tsis pub los pog hau. Tom ntej na, peb txhos phiaj thooj kav loo txhos phiaj hlau kav nkaus na, kav rau nws kab cog ncauj kev cog lus cog niam no ncauj cog lo hnub no peb kav khov khwb kav khov kho lawm ntag tsis pub poob los pog, tsis muaj tsis pub poob los nto txog lawm na, mas kom tsis pub los yuam ncauj yuam lo lawm ntag. Mas kom hnub no luag me ntsuj ntxhais xov mim li vuaj vuab xeem Vaj Cuab mas kom zoo txhij zoo txhua ntag na, nom tau coj tswv tau ua, hais lus kom tawm li ntwb hais ncauj kom tawm li ntua ntag. Kav kiag rau lawm. Cab lub txiv zos zee xeb, zaum no tub txhos phiam thoob kav li loo, lub txhos phiam hlau kav li nkaus, zaum no los tsis nyob tuag tsis tau, luag me ntsuj ntxhais xyov mim vuag vuab, zaum no nyob niaj txhiab tsis vwm txiaj ib txhis tsis vwm nkeeg, tom ntej niam hais ncauj paub lus, tib hu los kom paub tseeb, ua tub txawj tus yees yam nrag seb, ua ntxhais ntse tus ntuas rov lawm yam ceeb, noj nraim peb cwm yaig mloog nraim peb me cwm neeg seb. Los tsis los txog lawm. Cab lub txiv zos zee seb, teev zog peb nkauj ris ntsug los txim peb tub ris hlauv los kom txhua, ris ntsug los txim ris duab los txhua. Tej no lawm. Hnub no na niam ncej dab txiv ncej qhua lawm yuav coj me ntsuj duab los txwm cev ntsuj plig los txwm hau na, yuav coj me ntsuj duab los txwm cev ntsuj plig los txwm qaum ntag, kom hnub no mas ntsuj duab ces peb tos los txhua txheeb rooj nom rooj tswv peb tos los txhij txhua. Nyuj cab tos li li qhawv cab kaus los tos nws ntua lawm na, hnub no ces hu yuav los txwm cev txwm hau. Cab lub txiv zos zee xeb, peb nkauj tsag ntsug tub tsag duab, muab luag me ntsuj ntxhais xyov mim vuag vuab, cuaj tsag ntsug yim tsag duab, txwm nkaug rau nws cev yam ceeb, txwm nkaug rau cev mus yam chaw, zaum no ces kom hais lus ntxhi txhiv txom hlab chaub, hais kom tau npe nkaus, hais ncauj ces kom nto daws txom hlab plawv, hais lus kom tawm li chaw, muab lub rooj nom rooj tswv txwm nkaug khov khwb, muab lub rooj ntawd rooj ntau txwm khov kho kom muaj npe nkaus, txwm zog rau tes txwm zog rau hau, txwm zog rau duab rau qaum, muab nyuj cab txwm hlab npab, cab kaus txwm nkaug rau hlab hau, nyuj cab los nres cev, cab nyuj kaus los nres hau, hais ncauj hais kom txawj, hais lus hais kom paub, muab tus meem txiv txwm txhim rau ntsuj plig, muab tus me meem koob txwm ntuag rau tus ntsuj duab kom nto thoob, zaum no tsis pub qaib, zaum no kom tsis pub poob, peb caij hais lus luag ntxhi tsuas hauv vaj, peb sim koob hais lus luag ntxub tuaj hauv loog. Zaum no niam tau hnov txiv tau mloog, zaum no ces niam mam li tuaj lig, txiv mam li los tuav xov, niam mam li tsaws pwm cag me xyoos koom tswb nqeeg ntuj duab, mam li muab pwm cag nqeeg me ntsuj plig seb. Tej no hnub no na, tom ntej ces sawv qhawv tom qab sawv qho tom ntej los tag nrho tom qab los tag nrho na. Txwm ces ruaj nreb txwm hauv ruaj npo los na, nws tus me ntsuj ces ntsuj chaub ces peb coj los txwm kom muaj npe nkaub os mog, hais lus kom txawj hnov hais lus kom txawj paub na, tus me ntsuj chaub ntsuj ces peb coj los txwm kom muaj nkaub muaj npe lawm ces hais lus ces kom nto yaj chaw tawm yaj teb. Peb caij qhib plhawv peb nyoog qhib plho. Cas los tsis zog nrag seb, tom ntej ces txwv qhawv tom qab los txwv qho. Zaum no me ntsuj ntxhais ncaus nplaig tsis tsawv nto ntub, ncauj hlo tsis pub kaw nto npo. Thuab txwm kiag los, cas los tsis zog nrag seb, txheeb zog peb me nkauj tsa nrug nraug tsa duab, yuav mus tsa me ntsuj ntxhais tus me ntsuj duab, yuav mus thawj tus ntsuj ua kiag, tsa tus plig mus ua kiv, tus me ntsuj ces kaw txuj, tus me plig mus kaw ci seb, tsa ntawm luag ntsuj niam lub me lav nyab cov lav nqeeb, tsa ntawm luag lub lav tsuj lav npuag, txoj kab tus tub kev tus nyuag, tsa cov ntsuj los txim seb, mus tsa cov duab kom los txhua, ntsuj tsis pub qais laus tsis pub qaug. Thuab tsa los txhij, thuab tsa los txhua. Hais li no na, hnub no nws coj caum coj tsa ntsuj los txhij 88 tsa duab los txhua, hnub no nws me os ntsuj duab los li ntwb ntsuj plig los ntwb ntua, yog hais tias ua niam no tim qhov no xwb kom hais lus tawm tuaj hais lus tawm nto na, es hnub no luag me ntsuj ntxhais xyo mim vuaj vuab ces kom hais tau txhua, hais tau txhij na, es hnub no peb sij koob peb sij hawm mas kom hais nto li dwb hais nto li daws. Es hnub no muaj 99 tsav kab los yaj ceeb yuav kho txhua fab, muaj 88 tsav kev los yaj ceeb mam kho txhua ce. Es hnub no na, yaj ceeb xav tau tub txawj yaj ntug xav tau ntxhais ntse no na, es hnub no lauj tom ntej ces peb tuaj kho ces kom zoo hlo peb tuaj cawm cuag plaws. Cas los tsis zog nrag seb, txheeb zog rau luag me ntsuj niam ntsuj txiv xeem Vaj Cuab, peb txheej peb tis txwv zeeg seb, puag los twv txheej txheeb zog rau peb txheej peb tis txwv koob, seb puag los twv ua poob, txheeb zog seb puag yog pom txwv zeeg, los twv txheej txiv txwv toob los twv ua, poj cas ncauj puag ua, los txog es puag los ua rau hauv, me yawm cas ko puag los ua rau ruab ncauj nruab los, txheeb rau luag peb txheej peb tis txwv zeeg, txheeb zog rau peb txheej peb tis txwv koob, txheeb rau luag tus txwv feej txwv zeeg seb, thuab txheeb kiag, thuab xyuas kiag. Khub rij faj tua rau vas txam mas tim si mas yaj sij ua li os yuav luag me txwv zeeg cas es me txwv txoob ces ua cas cas ces ntxhov li niam ces mus ntxhov li txoob, cas vas nyob tsis kam hov cas ces loog nyob tsis zoo es, cas mas los ntsia qhawv me ces ntoo los ntsia li qhov tias las yuav thiaj li daig ncauj daig loj. Txog tes ces peb txheej cas hais tsis sawv peb tis ces hais tsis ntau. Ua li lauj, txheej saib yog ces twg, txheej saib yog txheej twg lawm. Yaj ceeb tswb tsis paub txawj neeb, yaj ntug paub tsis tseeb, yaj ceeb tsis txawj qhua, yaj ceeb paub tsis xij tsis txhua ne. Luag thiaj txhov tog peb nkawm li tab koob mas hnub no cwj neeb ces peb os paub txhij me hnub no kev neeb peb paub thoob peb tuaj txheeb nej tus me yawm zeej yawm koob, yawm keeb yawm ko, saib yog leej twg ua vij los yuam ncauj ua swv los yuam los, yog niam no leej twg ces hnub no na, ua luag hais tias tshaj xo los poob txog daig los, tshaj koob los poob thoob daig ncauj daig lus, hais li no hais tuaj los txhub fa ntawd vas has txhais phais, maj thi kuv dais txog khub yam ho mus di vas khub thi vas ti xwb ua li hnub no na. Yog ua li cas thiab hais los seb. Luag hais tias peb tuaj teem tis teem txheej teem ces yuav zoo tseeb zoo leej, yaj ceeb yuav kho na, yaj ntug yuav cawm cawm no na. Hais li no ua li khub tias vas tau vas ua tsuav. Pab mab dag hab tus ri kuv dais tsuas vas tus dais. Xab vuj li tus ho ni mab ris tej khub yam hab tsev. Maj ni theem ua li las yuav me yawm zeeg ces nyob rau me yeeb nees es me yawm koob ces nim nyob los rau yeeb pem keeb ywm pem koob sib las li. Liag es yog lub vam nyob tsis kam ces tsis vam los yim koob lub loog los nyob tsis zoo es me cas. Ces nyob tsis kam ces nyob tsis zoo thiaj li txwv zeeg rau yam neeg txwv ntua rau lub yam ntuj li txhua los yam ceeb tsis cawm yam ntug tsis ua thiaj li chim lam los kaw hlab ywm xeeb tsis paub tseeb chim siab kaw ywm lag lwm los tsis paub ncaus tsis paub los txoom keeb mas thaum lais txiv tub lub si los hais li no na. Txhob ua na. Yog muaj tseeb qhib plhawv, muaj tiag qhib plho, muaj tseeb muaj nto, muaj tseeb muaj ruam. Hnub no na luag hais tias koj yawm zeej yawm koob. Hnub no yeej koob, koj yawm koob yawm zeej, koj paub tseeb paub meej hais li no na. Yog hais tias luag hais tias caj hmab ntsia qab tog vaj, hnub no caj ntoo ntsia qab tog loog, hnub no los tav kev mem toj, tav kab mem roob, laug los tsis txog laug los tsis poob. Hnub no na, luag hais tias hnub no kav niam no los tav kab mem toj, los tav kev mem teeb, laug tsis nto nruab yaj, laug tsis tshwm nruab yeeb lawm es hnub no ua li tus me me tom qhov sib zog ho, tus me me ab qhov sib dav. Zaum no cas tsis nco ces tsis hlav he, zaum no cas tsis ruam ces tsis khov he, zaum no me tom qhov me ab los he, zaum no ces txwv feej ces sawv tsis nto txheem ho txwv txoob sawv tsis nto koob he. Hnub no cas ntshuav ces pom, hnub no cas qhov ces poob lawm es, zaum no thiaj li fam txheem los rau yam ceeb neeg ho, thiaj li fam qhov los rau yam ntug li hlo. Muaj tus me ntsuj ntxhais daig ncauj kaw ncauj kaw hlo, muaj tus me ntsuj ntxhais kaw suab kaw lus. Yog muaj tseeb ces hnub no thim lam thim tseeb, muaj thiab cia thim kam thim zoo. Luag yam ceeb nag qab hlab noog qab ze, mam li tuam kho nej cas rov nej ces, noog qab hlab noog qab ze, mam li tuam kho nej vam rov nej ces, mam tsa me tog ntho txhawv, mam txhawv tus me teeb kog ntho ntse. Zaum no ntev niam hais los yam ceeb tsis paub, ntev xyoo hais yam ntug tsis mloog, yam ceeb tsis thwm xeeb rau poj keeb, yam ntug tsis thwm lam rau poj caj. Es hnub no thiaj khaws ncaus nto plaws yeeb ntug, koj los nto plaws yeeb yam es, seb yam ceeb puas paub yam ntug puas pom thiab lauj. Tej no lauj, muaj tseeb peb hais rau nej na, muaj tiag peb hais rau nej os mog. Hnub no nej txhob ua lawm na. Poj zeej, hnub no nej hnov kom tseeb kom meej mas kom nej thim txhua kab nej thim txhua txheej na, poj koob nej hnov kom thoob na, hnub no nej thim txhua ntawd nej thim txhua loo ntawd. Los me ntsuj ntxhais xeem Vaj Cuab li xyov me vuab vuab me ntsuj ntxhais hlob no mas, kom nej los qhib ncauj qhib los qhib ncauj qhib lus ntag, txhob kaw lawm lauj. Hnub no tom ntej ces yaj ceeb mam kho kom kawg kev tom qab, yaj ceeb mam kho kom txhua fab. Yaj ceeb mam kho nej tsev kho nej vaj kho nej ces nej caj kho nej keeb nej ko kho nej tim nej txheej lauj. Yaj ceeb tsis paub li, yaj ntug tsis pom lauj, yaj ceeb ces nej hais los tsis paub, nej hais los tsis hnov, nej hais los tsis paub, nej hais los tsis pom hais na las. Kab lub txiv zos zeeg tseb, txiv zos peb poj txhob txwm yawg txhob tsis laug, nyoog lawv ntuj tsaus fawb, nte nqho txhob tau toom laim plho, rau ntuag rau txwm zeeg teb, rau ntuag rau luag txwm txoob chaw, rau ntuag yawm zeeg qab tawg vam teb, rau ntuag rau yawm koob qab tawg loog. Zaum no yuav los qis sim qawv, txiav kom tu nrhawv qis sim qos txiav kom tu nrho, muab peb yim txwm toom cug qhawv, muab peb yim txwm hlau cug qho. Zaum no cais txwm zeeg kom nyob txhua txheem, zaum no cais txwm txoob kom nyob txhua loo. Tom ntej ces yuav los txiav cov me cas hmab ceg ntoo kom tu loo, txiav cov me cas hmab cov me cas ntoo ceg hmab kom tu kab. Tom ntej txiav tu qhawv peb txheem peb tis txwm zeeg, txiav kom tu qho ntawm peb txheem peb tis txwm txoob kom tu nrho, txiav cov niag hmab ntsia vaj cov niag cas ntoo los ntsia loo, thaib kab me me tom, thaib kev niag me me roob. Zaum no ces yuav los txiav kom tag nrho kom tu xim, txiav kom tag nrhawv kom tu thoob, tsis pub phau luag pom zeeg tus yawm txheem, tsis pub ev luag yawm koob tus me zeeg hmoob. Tom ntej txiav tu nrhwv tom qab txiav tu nrho, muab peb yim txwm toom cais qhawv, muab peb yim txwm hlau cais qho. Zaum no peb vaj yim leeg tu zog los, Peb cuaj leeg tu zog ncha, nkaus rho caj hmab kom du diab, tub rho caj ntoo kom du lug. Zaum no rho ntawm luag me yawm zeem xeem Vaj Cuab, qab taw Vaj luag me, luag me Hmoob Txwm Zeem, luag me yawm koob xeem Vaj Cuab Zeem qab taw loo, qab poj zeem yawm koob, rho kom txhim daws kom thoob, qab poj koob yawm zeem, rho kom los kom los txhua pab, rho kom los txhua txheem seb, rho tag nrho, rho tag nrho na. Hnub no peb txheej peb tis yaj ceeb tuaj tsis txog, peb txheej peb tis yaj ntug tsis tau kho, cuaj txheej peb tis yaj ceeb tuaj tsis tau, peb txheej peb tis yaj ntug tsis tuaj kho caj keeb hauv paus los hnub no na. Koj tus me yawm zeej, hnub no thim ti tim txeej, koj tus me yawm keeb, hnub no thim laj thim seeb na. Hnub no mas kom peb tuaj rho du diav tsis daig ncauj, tuaj kho du diav tsis daig lus lawm ntag. Mem toj peb yuav los txhawb, mem av peb yuav los tsa lawm. Txhawb kiag seb, daws kiag lawm. Kab lub txiv zos zeeg seb, caj hmab ces ntoo nphoo npog rau ntuj txog qab teb txog nrho, caj hmab ces ntoo nphoo npawg ntuj txog teb teb txog kawg. Tsis pub los pog txwv zeej qab tawg vas, tsis pub pog yawm koob qab tawg loo, nphua tag nrho lawm. Kab lub txiv zos zeeg seb, kheev zog peb tub lis las tub tsa caj, peb nrog lis xeem tub tsa caj keeb, muab peb me nqaj toog nyom loo, muab peb nqaj hlau los nyom nkaus, peb zaj txais tub zog los, zaj nrog tub zog ncha, zus cev qee rab me kom sawv tsees, zus cev qo rab me roob kom sawv tag nrho. Kab lub txiv zos zeeg, kheev zog peb cuaj vaj tsuas yim vaj Hmoob, nkauj laug tos tub laug roob, nkauj tsa me tos tub tsa me koob, peb vaj yim leeg tub zog los, nkauj txhawb me av tub tsa me tos seb, txaus los txog nthe ces kwv nqaj toog nyom loo, nqa nqaj hlau los nyom nkaus seb, yuav los tsa hlo luag me Hmoob xeem Vaj Cuab, peb txheej peb tis txwv zeeg sawv txhua txheem, tsa cuaj txheej peb tis txwv koob kom sawv txhua thoob, tsa poj cas kom sawv txhua fas, tsa yawm ces kom sawv txhua npe, tsa txog nthe ntho sawv, txhawb txog qab kom ntho nthe, tsa noob neej noob sim seb, tsa noob neej noob cag, kom sawv tag nrho los ciaj ceg, sawv tag nrho los ciaj cag, tsa pog koob zeeg sawv txhua txheem, tsa yawm koob kom sawv txhua nrho. Zaum no tsa caj keeb hauv paus, txhawb caj ces tsis pub qas tsis pub qhau, tsa caj keeb hauv paus ko, tsa txog nthe sawv tag nrho, txhawb txog qab kom sawv tag nrho, tsa pog cov me tos los kav tis kav txheej sib zog, tsa yawm cov me roob sawv los kav tis kav ko kom thoob. Zaum no pog cas tsis pub qaij, zaum no yawm ces kom tsis pub nchuav, tsa kom txhim los nto txhwj, tsa kom txhua los nto ntua seb, tsa txheej tsa tis sawv nrog ncig, tsa keeb tsa ko kom sawv tag nrho. Laus me tos los sib zog, me av los sib ntua, me tos los teev rau cas kom txhej, me teeb tiag nkaus rau ces kom txhua. Zaum no me tos sawv los coj, me av sawv los kav, me teeb nreg li ntxheeb, nruab yaj rau nruab yeeb. Zaum no ces luag pom txwv zeej yawm txwv ko, nyob txhua nrhawv muaj npe zawg, nyob txhua nrho muaj npe zog. Luag pom txwv ko yawm txwv keeb, muaj npe daws ntho fo, muaj nkauj li fawv kom ntho tseeb. Zaum no ces kom peb kho kaj liag, kom peb cawv kaj lug, kho du diav lawm yeeb teeb, tawm plaws du dais lawm yeeb ntug. Txhawb kiag, tsa kiag, tsa kiag lauj. Hnub no na luag hais tias, peb tuaj tsa ces tsa caj ces nto plaws peb txheej peb tis faj, peb tuaj tsa caj tsa ces nto peb txheej peb tis muaj suab muaj npe lawm na. Os, peb niam no tsa tus me me teeb ces hnub no sawv los teem nkaus nruab yaj nruab yeeb lawm na, pab tsa tus me toj sawv tiag nkaus rau os. Hauv caj hauv ces kom nto lawm na, mas hnub no tom ntej ces caj khov khwb ces khov kho, caj tsis qaij ces tsis lov, caj tsis qaij ces tsis qaug. Hnub no peb teem los txhij ces kom ruaj nreb, peb teem los txhua kom ruaj npo lawm mas hnub no me toj ces kom ntseg ntsuab me teeb kom ntseg ntso, me toj ces kav caj kom khov khwb, kav ces khov kho lawm na. Kav caj nce kom ruaj nreb, kav ces ruaj npo lawm ntag lauj, mas hnub no lawm. Me yawm zeej yawm koob, hnub no luag hais tias, ua nej me nas qab lag noog qab zeg, ua mas hnub no me ntsuj ntxhais li xyo mim mas hnub no na, tom ntej ces nej yuav mus qhib ncauj li plhawv, tom qab nej qhib lus li plho, hais ncauj tawm tuaj hais lus tawm nto. Mas hnub no na luag yaj ceeb yuav cawm yaj ntug yuav kho, es hnub no luag yaj ceeb ces yuav tuaj kho caj, luag yaj ntug mam tuaj kho ces na. Yog hais tias luag me ntsuj ntxhais xyo mim vuab vuab xeem Vaj Cuab, peb teem caij tsis nrog caij, peb teem nyoog tsis nrog nyoog, peb teem laj ces hnub no na luag hais tsis nto lus rau yeeb yaj, peb teem caij tsis hais lus tsis nto rau yaj ntug. Ncauj dawb hais ncauj lus tsis tshuav leej twg plaub tsis tshuav leej twg ntug, ncauj dawb hais ncauj lo na, tom ntej ces tsis tshuav plaub niam no, plaub cawm tsis tshuav ntug kho. Hais li no rau nej paub mog, hnub no luag xeem Vaj Cuab uas cuaj faj li txwv zeeg yim faj li txwv txoob, cuaj faj li txwv poj yim faj li txwv koob. Hnub no ntawm ntiaj peb hais nej txhua phiaj, ntawm ntawd nej hais txhua nkawm nawb. Hnub no mem toj sawv dwb, mem av sawv daws, mem toj tiag cev, mem toj tiag taw, mem teeb sawv los coj qho, mem av sawv los coj qhawv lawm lauj. Zaum no nej yuav mus kav txheej kav tis lawm, nej yuav mus kav os niam no tis kav txheej ntag. Koj luag ntsuj ntxhais xyo mim vaj vuab mas kom hais lus tseeb lus meej, peb sij koob kom txawj thoob, peb sij hawm kom txawj daws ntag. Hais lus kom nto los hais lus kom nto taws, tej no lauj, teej kiag tso cia, tej kiag tso tseg los. Kab lub tsis zog zeeg seb, peb txhab tsis zog seb, tom ntej ces yuav tsab tis tsab txheej los kav nkaus luag tsev yam neeg, tsab txheej tsab tis kav nkaus luag tsev mus yam ntub. Zaum no ces cov tus xwb feej los kav Hmoob noob neej tus me tswv koob, kav nkaus me Hmoob lawm yam nroog seb, kav nkaus nas qab lag noog qab ze.